Nå, piareersileqaasi. Suu, tassa piareersilerpunga. Qassiuniarpisi? Asukiaq, takuneqarpunga paasinarsiumaarpoq. Pissanganaq, erininaq. Qassit kilometeriniarpisi? Asuki, aamma 10 kilometer sinnilaarlugu. Aa, takivallaanngitsunnguamik. Suu. Tassa oqilasoorneri siuassap. Qasseriaqqutigereerpiuk aamma? Taanna asuki qasseriarnerpa. Ikarujussuanngillat. Qanoq aqqutaa ingaavit? Aqqutaa ajorinngilara aamma. Qamussuarnik taakku ataartartut. Qamussuarisartagaq taamatut atorsimagamikku. Aa. Aqqutigisimagamikkit iluartorujuuvoq. Aqikulooranilu manngeranilu. Nioqqusaanik ajortut kaniuttut qamutininngaanniit imaluunniit? Tassa suu naalanngittarinermi aatsaat inuusoqarsinnaagami. Aa. Illit niunngivipputiluunniit? Suu. Niunngilanga aqqutaata tamaat. Ammukajaarsuukkit taamaallaat kalikassutulaannginnarpoq. Suu, tassa kalikassulaannginnarpunga taakkununnga kussangajaqqakkut. Aa. Ukioq qassissaa qimusseqataalluni? Inersimasuni ukiut qassit arfinillit. Ukiut arfinillit sukkaniuteqataavunga. Taava meeqqani ilanngutissagaanni assut ikappoq. Tassa misilittagartuulaarujuuvutit qimussernerup tungaanut inuusuttunnguugaluarlutit. Tassa. Kisianni soorunami suli ilinniarfissalerujussuuvunga. Suli nalusakka kattorparujuupput.